Hi guys, in Theona. So for Solomon Ivano, Drogudi, is abortion a good thing or a bad thing? Okay, so kwa eneo kubanga abortion muntu wankazi kwa eneo ndijola wiga chifero number 1 mwaka wa jimwa number 2 kumaka gudi wazononga nde kwa eneo muntu wabanga abortion amene nde kuti sakangalowe kumwamba komanso ndi tchimo lalikulu pamaso pa mulungu nde anthu amene mapanga maboshoni mudzoza kuti mukapsa kumwamba kulibeko chanu ndipo ndino afiti zikoma. Hi guys, Tamia Ja. Is abortion a bad thing or a good thing? It can be a bad thing and a good thing depending on the situation I get. So when we look at the Bible, many one day the chimo. Pali my situations then all the abortion can be a good thing. Instead of me kufollow was as abortion, I'd rather kufollow was how atigana anga pangile prevent kurenga mimba. Before I says yabwino kuti ntigana muntu warenga mimba and chisamaliro palibe muntu ali ndi mimba koma chisamaliro palibe basi kungudikira kuti mwana abadwe adzavutike. Pali ma situations ena kuti abortion can be a good thing and a bad thing. So answer yanga ndi abortion can be a good thing and a bad thing. That's what I can say. Thank you. Ine ndine Tamia funso lili apa ndiloti kodi abortion munchiche wati mati kuchotsa mimba kupangira kwa anthu amene simudziwa zizungu eti nde kuchotsa mimba ndi chinthu chabwino kapena choyipa? Nde ine lwansalanga ndili kuchotsa mimba ndi tchimo loopsa, ndipo mulungu sangakhululuke tchimo limenelo. Umakhala kuti munthu wapha ndikupha komano asatana pa dziko lapansi moti adzinena zakuti ndikupha anabweretsa zizungu zawo kuti abortion kuli kupha. Ndipo ngati pangapezeke munthu womapanga sapoti kuti abortion ndi chinthu chabwino, munthu amene ndori munthu wakusugwira uhule. Ndipo ndamva chisoni panopa Tamia, inu Tamia pano wabwera. Iwe Tamia undisamali. Iwe ndiwe satana. Sungomena zote abortion idati zizungu, it can be a good thing, a bad thing, undisamali. Undivet ai titena kunyumba Tamia. Tikachoka pano titena kunyumba ndikuza. Abortion si chinthu chabwino. Ndipo atsikana mulikalikiliki kupanga abortion moti mudziuza makondomu koma basi kufuna mapuleni mbwe kena kunkumaka apanthu abortion ziko iwo ndisamale undive